Umabot itatan ti 2.5 million doses naibakunan ti Department of Health Region 1 kariti naduma-duma nga eligible population dito Ilocos Region. Base pa lang ti ko dyan na datos manibod iti nadakamat nga ahensya dumanon tatan ti 2,546,085 doses itan iti naiya bakunan karagiti eligible population. And second kanidi DOH Region 1 Medical Officer 4 Dr. Well Bobis kay batugan daytoy iti 29.17% iti bilang dagiti nabakunaan ti target total population. 1,684,023 dagiti nakaawatan ti first dose. Pero kay batugan daytoy iti 45.28% iti target population kan 1,084,841 mat nakakompleto matan iti second dose kay batugan ti 29.17%. Kadagiti probinsya nga tumatlang iti vaccination rate dagitoy wenno ti consumption rate na pa yan. No sa dino ti probinsya ti Ilocos Norte kat nakabakunan ti 438,317 individual. Probinsya ti Ilocos Sur kat 458,156 na nagiti nabakunaan da. Ken ti probinsya iti La Union nga tumatlaang nga dumano ti 428,580. Ken ti probinsya ti Pangasinan nga iso ti kadadakkelan nga probinsya dito region nga dumano ti 1,018,079. Ken Dagupan City 146,330. Kabatan natin man iti pasatipan narita ni DOH Region 1 Medical Officer 4 Dr. Well Bobis. Bakuna na ng 2,546,085 doses sa ating mga kababayan. So this is 29.17% of the target total population. So kung atin po itong pag-iiwalayin, meron na po tayong nabakunahan na 1,684,023 na first dose. So this is 45.28%. And 1,084,841 or yung 29.17% nga po ay fully vaccinated na. Pagdating po sa ating priority group population, yung A1 po, no, or ating mga frontline healthcare service, nasabi naman na po natin ito dati na 100% po sa kanila ay fully vaccinated na. Sa ating A2, patuloy po no, ang pagtaas ng coverage sa mga senior citizen as of November 4, 60.10% or 325,800 ang meron na pong first dose and 53.94% or 292,388 ang fully vaccinated na po. Sa ating mga A3, kung makikita po natin, no, more than 100% na po ang nabigyan natin ng first dose and 91.64% ang fully vaccinated na. Sa A4 or yung ating frontline personnel in essential sector, meron na po tayong nabigyan na 492,341 na first dose or 83.38% and 277,087 or 46.93% ay fully vaccinated na po. And lastly, sa ating priority group A, yung ating indigent population, 202,280 po ay vaccinated na po for first dose and 39,834 ay fully vaccinated na po. And dun po sa ating rest of the adult population, may nabakunahan na po tayo na 84,086 of which 3,700 na po ang fully vaccinated. Pasatipan narita ni DOH Region 1 Medical Officer for Dr. Roel Bobis ken kabaitan na dumanon matitatan iti 90.90% iti consumption rate iti bakuna iti entero nga Ilocos Region. No sa dino dito probinsya ti La Union dumanon ti 84.79% iti consumption rate iti bakuna. Sinigurado iti nadakamat nga ahensya nga stable matitan ti supply ti bakuna nga naawat iti region ken iti tunggal probinsya sipot ta bulto-bulto itan dagiti sumangsampet a supply ti bakuna ken nagyaman mati ahensya karagiti local government units ito entero nga Region 1 ito suporta dagitoy iti panagbakunaan. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa La Union, Basta Radio. Bombo!